musica oh rana son sorcio secco son paperello rana sta accesso che io ho da di che son sotto casa dei cipriani ok resta in linea rana che dè? c'è sorcio tecca al telefono chi è? sorcio secco chi? è il secco non mi chiamo secco non ti cazzare dice di non chiamarlo secco fammi capire sto stronzo telefono per dire di non chiamarlo secco dice la rana se sei stronzo e chiami solo per dire di non chiamarlo secco ma che cazzo state a dire? chiamo per dire che sto sotto casa dei cipriani no dice che sto sotto casa dei cipriani non te sento è il secco dice che non mi chiamo secco che dice? che dovevo chiamarlo secco ma questo è proprio stronzo dire di non rompere i coglioni con sta storia dire di non rompere i coglioni con sta storia a paperello passa la rana e vattene a fanculo va tiè il secco devo parlare dammi qua pronto? non mi chiamo secco Buon appetito!